Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Оьрсийчоьнан къилбехь Навальныйн безамна акцеш дӀаяьхьна. Нохчийчуьра бахархой Туркойчуьра арабохур бац аьлла Эрдогана. Къуръан дагорна бехке винчу Журавель Никитина кхошой, ахшой доьху. Ткъа Кадыровс шен гон совгӀаташ доькъу. Цунах, и доцучух лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 51-чу подкастехь. ТӀаьххьарчу кӀиран чохь Нохчийчохь, Кавказехь хиллачух лаьцна дуьйцур ду шуна ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Чиллан беттан 16-чу суьйранна дуьйна хӀетахь Ӏедалхоша хаам бира оппозицин политик Навальный Алексейн кхалхарх. Оьрсийчоьнан гӀаланашкахь маса акцеш йолийра и дагалоцуш. Карладоккху федерал кхелан сацамаш кхочушбечу урхаллин версица, къаьстинчу рожехь йолчу «Полярный волк» цӀе йолчу колонехь хиллачу Навальныйна вон хиллера арахула волавелла еллачул тӀаьхьа. Иза валале масех де хьалха камераш чохь долчул луьра хьелаш лаьттачу ШИЗО хьажийнера иза 27-гӀа. Политикан агӀончаш тешна бу иза вийна хиларх. Оппозиционеран хӀусамнанас Навальная Юлияс чӀагӀо йира, шен хӀусамден гӀуллакх тесна дуьтур дац ша аьлла. Где-то в колонии на Крайнем Севере. Къилбаседан йистера цхьана колонехь, полюс гонехь, даим Ӏалаьттачу меттигехь Путина цхьа стаг вийна ца Ӏа. Цуьнца цхьаьна цунна лиъна вайн дегайовхонаш, вайн маршо, вайн кхане хӀаллакъян. Оьрсийчоь кхечу кепара хила йиш хиларх, вай ницкъ болуш хиларх, вай тешаш, къийсам латтош хиларх, вай кхечу тайпа даха лууш хиларх тоьлла тоьшалла хӀаллакдина. Что мы верим и отчаянно боремся, и хотим жить по-другому. Навальный дагалоцуш Мемориалан хьесапехь суьрташ хӀиттийра даханчу мукъаденошкахь Краснодарехь, Таганрогехь, Ставрополехь, Буьрий-ГӀалахь, Новороссийскехь, Сочехь, Ростовехь, Волгоградехь, Элистахь, Астраханехь, кхийолчу гӀаланашкахь. Акцешна тӀехула полици кхачийра Къилбера, Къилбаседа Кавказера 40 герга вахархо. Дукхахберш дӀахийцира протоколаш ца хӀиттош, амма цхьацца йолчу гӀаланашкахь уьш бехке бира ницкъахоша бохург ца дарна а, экстремистийн билгалонаш гайтарна а. Буьрий-ГӀалара масех вахархо лаьцнера зезагаш дахка лаам хиларна. Сочехь репрессийн баланаш хьегначарна хӀоттийначу хӀолламна уллохь лаьцнера ког салазаш хехкарехь шозза Оьрсийчоьнан чемпион, тренер Земерёв Николай. Полицин декъе дӀавигира иза ницкъахоша. Цигахь телефон схьаяьккхинера цуьнгара, дактилоскопих чекхваьккхинера, шен адвокатаца зӀене ца волуьйтуш. Цул тӀаьхьа маьрша ваьккхинера тренер протокол ца хӀоттош. Политик дагалаца баьхкинчу нехан телефонаш кегийна цхьайолчу регионашкахь, низам дохо мегарг ца хиларх кехаташ кара а деллера царна. Политикан репрессеш лайначарна Ростов-гӀалахь хӀоттийначу Мемориалан хьалха полисхоша камерийн тӀе бехира нах, дӀаязбора церан паспорташ тӀера хаамаш а, зезагаш дахкаран бахьанаш а. Уггар дукха нах лецна хиллера Ставрополехь. ОВД-Инфо ресурсан хаамашца, мел лахара а 19 стаг дӀавигина хиллера цигахь полици. Буьрий-ГӀалахь «Основа» гӀирсан лараршца вейтта стаг ца кхиънера репрессеш лайначарна хӀоттийначу бӀаьрхин тӀулгана тӀекхача, полисхоша совцийнера уьш. Оцу юкъанна Туркойчоьнан президенто Эрдоган Реджеп Тайипа къамел дина Оьрсийчу депортаци ян кхерам лаьттачу нохчийн къаьстинчу хьолах лаьцна. Туркойн хаамийн гӀирсаша яздо цунах лаьцна. Хаам барехь, политикан бахьанашца Оьрсийчохь леца, ницкъ бан я байа тарло цхьамогӀа нохчий Туркойчоьнан Ӏедалхошка бевлла шаьш Ӏалашдар доьхуш. Делахь уьш дӀабигина хилла репатриацион центрашка. Иштта олу депортаци яллалц кхечу мехкашкара бахархой чохь латточу хӀусамах. Кхерамна кӀел нисвелла 30 нохчо. Ву царлахь Нохчийчоьнан Ичкерия Республики хиллачу хьалхарчу президента Дудаев Джохаран вешин кӀант Дудаев Мансур. Цунах лаьцна хаийтина лаьцначийн адвокато Кечечи Тургула. Иштта хууш ду, центрехь Дудаев Мансуран гергара нах латтош хиллийла. Бисинчийн цӀераш йохуш яц. Кечечи Тургула дӀахьедина, Туркойчохь беха нохчий Оьрсийчоьнан Ӏедалан манипуляцин политика бахьана долуш хала хан йоккхуш бу. Царна атта дац Оьрсийчоьнан харцонна тӀехула шайн бакъонаш Ӏалашъян аьлла. Нохчийн башхачу хьолах лаьцна Эрдоган вистхиллачул тӀаьхьа Дудаев, цуьнан гергарнаш маьрша баьхна репатриацион центрера. Лецна хиллачу бисинчийн кхоламах хилларг хууш дац. Къуръан дагорна бехке вечу Журавель Никитина юкъарчу хьелашкара колонехь даккха кхо шой, ах шой хан тоха аьлла дехар дина прокуроро. Юьхьанца пачхьалкхан ТАСС агенталло дӀахьедира прокуроро Журавельна 6 шой 11 буттий хан ехна аьлла, делахь тӀаьхьо хаам хийцира. Карладоккху, Волгоградера вахархо Журавель Никита лецира стигалкъекъа-беттан 21-чохь. Талламан комитетан пресс-гӀуллакххоша дӀахьедира, лаьцначо даретина СБУ-на леррина тӀеман гӀишлон суьрташ дохуш вара ша аьлла. Журавель дина дӀахьедар доцург мича тоьшаллаш тӀехь гӀуллакх вовшахтоьхна хууш дац. Журавель дов хоттуш ду Соьлжа-ГӀаларчу Висаитовн кӀоштан кхелехь. Цунна бехкаш даьхкина Делах тешачийн дог-ойла аьшнаш ярна а, дине йолчу гамонца харцхьа леларна а. Вон лайнахой ду шаьш аьлла дӀахьедина Нохчийчуьра 13 имамо. Оцу гӀуллакхехула хеттарш дайта кхеле ца богӀуш, масийттаза тӀехъялийтира цара кхеташо. Делахь царех пхеаммо гӀура баттахь дӀахьедира, Къуръан дагош яьккхинчу видеоно болу бусалбанашна динчу зенах а, шаьш халчу хӀитторах а. Стохка марсхьокху-беттан 15-чохь Кадыров Адама йиттира Къуръан дагорна Соьлжа-ГӀалара СИЗО-хь лаьцна латточу Журавель Никитина. Полицино дуьхьало йира бехктакхаман гӀуллакх доло, 15 шо долу Адам жоьпе озавойла дац аьлла. Цул тӀаьхьа жимах волчу Кадыровна ворхӀ совгӀат дира, Нохчийчоьнан турпалхо цӀе элира цунна. Бакъонаш ларъяран «Мемориал» центро политикан тутмакх лерина Журавель Никита. Бакъоларъярхой шек бу, бусалбанийн деза жайна дагорна Журавель бехке ву аьлча. Иза Нохчийчу дӀавигар а, совнах болу нах, масала, Кадыровн кӀант, талламан изоляторе витар а доккха низам дохор ду, элира цара. Мехкан муфтийна Межиев Салахьна, вице-премьеран даржера шен невцан Мацуев Висханна, цхьамогӀа нохчийн даржхошна Нохчийчоьнан турпалхой аьлла цӀераш елла Кадыров Рамзана. ХӀун динчунна елла царна турпалхойн цӀераш къастийна дац, амма Кадыровс яздо, совгӀаташ динчарна баркалла элира ша СВО-н Ӏалашонаш кхочушъярехь доккха дакъа лацарна. СВО леррина тӀеман операци бохург ду, Украинерчу тӀамах иштта олу Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша. Росгвардин куьйгалхо Золотов Виктор Нохчийчу варца нисдина хилла совгӀаташ дӀадалар. Майраллин орден елла Росгвардин Нохчийчуьра урхаллин хьаькаман гӀовсан Рашаев Султанна, Кадыровн чалтача аьлла цӀе яхна ву иза. Полковник чинашца совгӀат дина «Ахмат-Грозный» ОМОН командиран Бисаев Анзорна а, Росгвардин оператив гӀуллакхаш кхочушдечу 96-чу полк командиран Тушаев Мухьаммадна а. Украинан Ӏедалхоша бехке во Бисаев кхиазхочунна тӀехь гӀело латторна. Тушаев воьзна хила тарло Нохчийчохь ЛГБТ нах лечкъорна а, царна тӀехь ницкъ барна а. Цул совнах Золотов Виктор инарла-майора погонаш елла Нохчийчоьнцарх Пачхьалкхан Думехь депутат волчу Делимханов Адамна. И цӀе еллера цунна Путина дечкен бутт бовш. Политикаца доьзна цхьамогӀа нах байарца вузу Делимханов. Нохчийчоьнан урхалхочун воккхаволу кӀант Кадыров Ахьмад республикера кегийрхойн гӀуллакхийн министр хӀоттийна. Иштта цунна регионан лакхара совгӀат делла Кадыровн орден. Къастийна оцу дарже и хӀотторах хаам бина бац, амма парламентан спикеро Даудов Мухьаммада билгалдаьккхина керла даржаца совгӀат дарх яздинчу постехь. Цо тӀетоьхна Кадыровн кӀанта лаккхарчу тӀегӀанехь кхочушйо муьлхха а хӀиттийна Ӏалашонаш. Билгал ца даьхна цо дина гӀуллакхаш. Дагадоуьйту, кхул а хьалха Кадыров Ахьмад дӀалецира спорта, кегийрхойн политикан министран хьалхара гӀовс. Цуьнан 18 шо дуьзна дукха хан ялале хӀоттийра иза цу дарже. 2023-чу шарахь Кадыров Ахьмадах шен гӀоьнча а, Ӏедалхошкахь йолчу хьалхарчийн боламан юкъараллин куьйгалхо а вира цуьнан дас. Цул совнах яханчу баьсте кхиазхо Кремлехь тӀеийцира Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀант зуда ялош цунна дина совгӀат лерира и политологаша. Пачхьалкхан кеп-кепарчу тӀегӀанера даржашкахь Нохчийчохь ву КадыровгӀеран 100 герга гергара стаг: бераш, йижарий, невцарий, йишин, вешин бераш, шичой, маьхчо. Маршо радионо вовшахтуьйхира КадыровгӀеран цӀийнах мел волчу республикин пачхьалкхан структурашкахь белхаш бечех дуьззина тептар. Украинан дуьхьал тӀом бан хьийсо йолахой кечбечу Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназ университет президент Путин Владимиран цӀарах хир ю. Цунах лаьцна дӀахьедина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Кадыровс дийцарехь, тӀеман база Путин цӀарах хилийта сацам иза схьайоьллучу заманчохь дуьйна а бара, 2013-чу шарахь. Ткъа тахана бен хаийтина дац, хӀунда аьлча оцу хьукмато ша кхолларан Ӏалашо меттахӀоттийна, Оьрсийчоьнан пайда беана. Кху кӀирнах спецназ университетехь хилира Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочун гӀовс Медведев Дмитрий. Цо дӀахьедира, Украине тӀаме хьийсо 16 000 сов лаамхо цигахь Ӏаморашкахула чекхваьлла хиларх. Дагадоуьйту, даханчу кӀирнах Нохчийчохь дӀахьедира Оьрсийчоьнан президентан Путинан цӀарах Соьлжа-ГӀалахь керла микрорайон йийр ю дуккха а петарш йолу 130 цӀа а деш аьлла. Кадыровн проспекте дехьа волчу меттигера Путинан цӀарах проспект кхин дӀа яхъеш йийр йолуш ю Путин Владимиран кӀошт. 2026-чу шарахь дийр ду боху хьалхара 65 цӀа. Амма официалехь дуьйцуш дац, хьан куьйгалла дийр ду гӀишло шерехь, мел мах цунах бер бу. Нохчийчохь тӀаьххьарчу кӀиран чохь хилла хаамаш иштта бара. ЛадогӀа тхоьга подкастан йолу платформашкахь. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Димаева Лизас. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.